ʻOia mau ā, mau taeaʻe, mau tuahine, tē fārerei faʻahou nei ā tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i teie nei faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia hoʻi te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa parau nā te Atua. E tā tātou tuatāpaparaʻa i rāterehia mai terā mahana, terā hepetoma, terā hepetoma, i roto ia te ʻEvaneria a Ietu Metia ʻo tā Mareto i pāpaʻi na. Nō reira, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou e faʻaroʻo mai nei, ʻoutou tō te mau motu ātea, mai Raro Mataʻi, te pae Tuamotu mā, e Nuʻuhiva mā, e tae noa atu i te Tuhaʻa Pae, e nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei, i teie taime nei. E nō reira, tē hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha i roto i te mau ʻutuāfare tātaʻitahi, e ʻāpeʻe mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa, e tae noa atu te tahi pae paha o ʻoutou tei roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, nō te teiaha o te maʻi tā ʻoutou e fārerei ra, ʻia riro atoʻa te parau nā te Atua e tāmahanahana ia ʻoutou i roto i teie taime tā ʻoutou e hepohepo nei. E nā te Atua tātou e tauturu mai, e te tahi atoʻa poroʻi, ʻoutou atoʻa i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, i Nuʻutānia nei, i Tātutu, ʻia maitaʻi tātou i roto i teie nei fārereiraʻa, nō teie hora, haʻapaʻohia nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, nō tātou i teie poʻipoʻi nei, e tē vai atoʻa ra te tahi pae mai rāpae mai Pōrīnetia, tō te ara mai, e ʻāpeʻe atoʻa mai ra te mau tuatāpaparaʻa. ʻIa maitaʻi atoʻa ʻoutou i tō tātou nei fārereiraʻa i roto i teie hora nei. E i roto pū ia tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻua ʻāmui mai te ʻorometua Didier, mai Moʻorea mai, nō reira tē hinaʻaro e faʻatae tāpaʻo aroha ia ʻoe te ʻorometua Didier, te ʻāmuiraʻa mai i roto i teie hora nei. Māuruuru. Ei, ʻia ora na Sam, ʻia ora na Papi Vincent, Mauna, e te nahoʻa taʻata e mātaʻitaʻi mai nei ia tātou. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i teie poʻipoʻi. ʻOia, māuruuru, e te taeaʻe Vincent atoʻa i roto pū i te pū haʻapurororaʻa nei. ʻIa ora na taeaʻe Vincent. E, ʻia ora na, māuruuru tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E, ʻoia, māuruuru atoʻa i te taeaʻe Mauna, ʻoia e haʻapaʻo nei ā i tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E ʻaita tātou i ʻite rahi mai i te taeaʻe Mauna, nō te mea, tei muri mai ʻoia i teie mau mātini nei. ʻIa ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, nō teie nei fārereiraʻa i teie taime nei. Nō reira, e te tahi ā faʻahaʻamanaʻoraʻa paha nō tātou, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, e uiraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro e faʻatae mai, e teie hoʻi ia te nūmera e mātauhia, nūmera niuniu, 40 45 59 e 60. Te nūmera niuniu ia tā ʻoutou e nehenehe e faʻatae mai. Nō reira, māuruuru ia tātou pāʻatoʻa, e ʻia maitaʻi ia tātou i roto i teie hora tā tātou e rātere atu nei. E hora tātou e haʻamata ai, e ani ʻoe te taeaʻe Vincent, nāna e ʻōmua ia tā tātou tuatāpaparaʻa, nā roto i te pure. ʻOia, e pure tātou. Māuruuru ā, tō mātou Atua e Iehova, nō teie poʻipoʻi fārahi mau, poʻipoʻi maitaʻi, tā ʻoe e faʻafārerei ia tātou, ʻia nehenehe ā ʻia ʻāparau, faʻahiti i te mau parau, tā ʻoe e faʻaineine nō mātou i roto i te hepetoma, e rave e tauturu ia mātou i tō mātou oraraʻa pae faʻaroʻo. Nō mātou nei, e toru ʻo tei hōroʻa tō mātou taime, ʻia nehenehe ʻia ʻāparau, e i mua i te Atua, e i mua ia ʻoutou. Nō reira, ʻa fāriʻi mai, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie hora nei, haere atu i te taime tātou e faʻaoti atu ai. Te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia, nō reira mau taeaʻe, tuahine, mai tā tātou i ʻāpeʻe mai terā hepetoma, terā hepetoma, i roto i te nau ʻāvaʻe e toru nei, terā hoʻi ia te tumu parau rahi o te ʻEvaneria tā Mareto i pāpaʻi. E faʻahiʻoraʻa ia tātou i roto i te mau ʻohipa atoʻa e tupu na. Nō reira, e tae mai inanahi nei, tei niʻa hoʻi ia i terā tumu parau, ʻua faʻaruʻehia e te Atua. Te tahi manaʻo, e niʻa hoʻi ia i terā ʻīrava tumu i hōroʻahia mai nō tātou, i roto i te Mareto, i te pene 15, e te ʻīrava 34. Tē nā ʻō ra e te taiʻo ra, e tae ra i te 9 o te hora, piʻi hua atu ra Ietu, nā ʻō atu ra, Eloi, Eloi, lama sabaktani? E teie hoʻi te auraʻa, e taʻu Atua, e taʻu Atua, e aha ʻoe i faʻaruʻe mai ai iāʻu? E mea ra te reira ia te tumu parau i heheuhia mai, tuatāpapahia mai inanahi nei. E, nō reira, i te mea ra hoʻi tātou haere i mua, ʻia nehenehe au i te ʻorometua Didier, ʻia nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu mai i te tahi manaʻo, nō niʻa iho i te tumu parau i tuatāpapahia mai inanahi nei. E, ʻoia mau. Te parau i faʻahitihia inanahi nei, terā ia taime ʻoia e haʻatātauro i terā taime, piʻiraʻa ʻōna i tōna ra metua nō te aha e faʻaruʻe mai ai iāʻu. I roto i te oraraʻa o Ietu, ʻua mātau noa ʻōna terā oraraʻa hōʻē roa e tōna ra metua. E teie taime nei, tē ʻitehia ra te vāhi taʻa ʻē riʻi, inaha hoʻi ē, tē piʻi ra ʻōna mai te mea roa faʻaruʻe mai tōna metua iāna. I roto i te haereraʻa mau, ʻaita roa atu tōna metua e faʻaruʻe iāna. Nō te hara rā tāna e amo ra te hara o te ao taʻatoʻa. Te reira te mea i faʻataʻa ʻē i te taʻata e tōna Atua. Te mea terā i faʻataʻa ʻē iā Ietu e tōna metua. I manaʻo ai ʻoia ʻua faʻaruʻe te metua iāna. ʻAita roa atu tē taiahara ra ʻōna i teie hara te hōpoiʻa a teie taʻata o te ao tāna e amo nei. Te hara tāna i amo, hōʻē faito rahi teie tāna i faʻatupu nō te taʻata nei, hōʻē taʻahiraʻa rahi teie tāna i rave, ʻua tohu ʻē na hia teie parau, e ʻua ʻitehia te taiaha o te hōpoiʻa tāna i amo mai. Inaha hoʻi, inaha hoʻi ē, i roto ia te pāpaʻiraʻa a Mareto, mai te taime parau ai ʻoia ē, ʻo ʻoia taua Metia ra, ʻaita atu roa tōna vaha i hāmama faʻahou, tae roa aʻenei i te taime haʻapohehia ai ʻoia. Tē ʻitehia ra ia i te tupu maitaʻiraʻa o te ʻohipa, mea nā roto ia i te māmū, māmū nō te aha te fāriʻiraʻa ia ʻoia i te mau hara atoʻa o te ao taʻatoʻa i amo ʻoia, e ʻia taoʻahia hoʻi te hopeʻa ra. Nā ʻō ra teie parau ē, e taʻu metua, e taʻu metua, e aha ʻoe e faʻaruʻe mai ai iāʻu. Nōʻu nei, i roto i teie hiʻoraʻa i te mea ra e te metua, tei ʻō te ʻōpuaraʻa mau, e ʻere ʻua faʻaruʻe ʻōna iā Ietu. Tei niʻa iho rā te manaʻo, hōʻē ā fā tā rāua, tā te metua e tā te tamaiti, te parau ia nō te faʻaoraraʻa i tō te ao. E au atoʻa hoʻi ia, e au ʻo rātou nei e rave i tā rātou taʻahiraʻa, nō te faʻaora iā tātou te taʻata nei. Te mea terā i ātea i te tahi, te tahi. E ʻere nō te faʻaātea roa ra nō te mea, e tuhaʻa terā e au ʻia rave, ʻaita, mai te peu ʻaita teie tuhaʻa e ravehia, e faufaʻa ʻore te mau mea atoʻa i ʻōpuahia mai nō tātou nei. Terā ia te haʻapatoraʻa manaʻo tā hinaʻaro e parau, māuruuru. ʻOia, māuruuru te ʻorometua, i roto i terā tuatāpaparaʻa inanahi nei, e ʻia tae anaʻe mai tātou i roto i te ʻīrava 37, i te faʻahope inanahi ra, ʻīrava 37, Mareto pene 15, ʻīrava 37, nā ʻō ra, ʻua piʻi hua atu ra te reo o Ietu e pohe iho ra. Tuatāpaparaʻa paʻi inanahi ra, e teie mahana nei, tā tātou tumu parau e hōroʻahia mai, tuatāpaparaʻa, e tē nā ʻō ra ia ē, ʻua faʻaea ʻo Ietu. ʻUa faʻaea ʻoia, ʻia au paʻi te ʻīrava nei, ʻua piʻi hua atu ra te reo o Ietu pohe iho ra. Nō reira, ʻua faʻaea ia te ʻohipa tā Ietu i rave mai. Teie nei, e te mau ʻīrava i hōroʻahia mai nō tātou, nō te poʻipoʻi, terā ia roto i, mai te ʻīrava 42 ia, tā tātou e taiʻo mai. Tē nā ʻō ra, e ahiahi iho ra, nō te mea e mahana e faʻaneheneheraʻa, ʻoia hoʻi te mahana i muri mai i te tāpati. ʻUa haere mai ra Iotefa i Arimataio, e taʻata tūneteri, e te mana hoʻi, ʻo tei tiʻa atoʻa ia i te pātireia, ʻo tei tīaʻi atoʻa i te pātireia o te Atua, e haere atu ra iā Pirato ra mā te mataʻu ʻore, e ʻua ani atu ra i te tino o Ietu. Nō reira, e te uiraʻa i hōroʻahia mai nei i roto i teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati nei, tē nā ʻō ra ia terā uiraʻa. Tē nā ʻō ra te uiraʻa i hōroʻahia mai, e aha paʻi te auraʻa, te haereraʻa mai o Iotefa i Arimataio, inaha hoʻi ʻaita roa te mau pipi a Ietu i reira. Taeaʻe Vincent, e aha te auraʻa nō te haereraʻa mai o Iotefa i Arimataio, te tahi uiraʻa e hōroʻahia mai i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru roa, māuruuru roa i te uiraʻa. E parau mau ā, mea māere, nō te mea ʻaita te taʻata i ʻitehia ana e pihaʻi iho iā Ietu, e rā nei. E tē ʻite mai, ʻo ʻōna tē haere mai nei, e fārerei i te ariʻi Pirato. Teie nei, tē vai ra te tahi uiraʻa atoʻa, tei hea paʻi te mau parau pipi terā tē mai, e? Te mau pipi paʻi a Ietu. Te taʻata, ʻaita e tahi ʻo vai ra. Mai te vāhi faufaʻa rahi ra, tē haʻapāpū ra te Pīpīria, e tē vai na mai tātou i te Ioane nei, Mataio, tē haʻapāpū ra, te taʻata, e pipi tōna nā Ietu. ʻAita rā ʻōna e peʻe ra ia Ietu, nō te mea teie te hōʻē taʻata faʻatura-rahi-hia, tei roto ʻōna te mau ʻāpoʻoraʻa a te mau hui mana atoʻa. E nā, nō reira iāna i haere mai, e tē māere ra te Pirato, teie paʻi taʻata te haereraʻa mai e ani paʻi i te tino o Ietu. ʻAita te taʻata i ʻite nā mua, terā taime tē ʻite ra ʻo Pirato, mai te taʻata mātau atoʻa ia terā Pirato. Teie nei te vāhi faufaʻa rahi ra tāʻu i hinaʻaro nā mua tātou, e hoʻi mai tātou i niʻa, i muri mai, i te maoro. Tē nā ʻō ra, i te hora 9, rānei, piʻi hua atu ra te reo o Ietu, e tāʻu Metua, e tāʻu Metua. E muri iti mai, tē ʻite nei tātou i roto i te Ioane, tē nā ʻō ra, te parau ra o Ietu, tē hiaʻai ra vau i te pape. E? E muri noa mai, tē nā ʻō ra, tapa aʻera tōna upoʻo i raro, pohe atu ra ʻōna. Teie nei, te parau ra te Pīpīria i te hora 9, teie nei, ʻia māramarama mai teie nei tātou i ʻō nei, te ʻite te vāhi faufaʻa rahi, teie nei, hora 9 ānei i te poʻipoʻi, e hiʻo anaʻe mai tātou te tātararaʻa, e te faʻahitiraʻa parau, te parau ra ʻo Mareto, ʻo Ruta, ʻo Ioane, i te 9raʻa. E ʻere hora 9, i te 9raʻa o te hora, e rānei, piʻi hua atu ra ʻo Ietu. Terā ia te auraʻa, i te hora 3 ia, i te avatea, te faʻaroʻoraʻahia ʻo Ietu te piʻiraʻa, e pohe atu ra. Nō reira ʻo Ietu, ʻua pohe Ietu te 6 o te mahana, i te hora 3, i te avatea. E ʻere rā te hora 9 i te poʻipoʻi, nō te mea, mai te hora 6 i te poʻipoʻi, e tae atu i te hora 9 i te poʻipoʻi, e te toruraʻa ia o te hora, i au paʻi ia te arataʻiraʻa a te mau ʻĀti Iuta, te toruraʻa ia o te hora. E mai te hora 9 te poʻipoʻi, e tae te 12, te avatea, te onoraʻa ia o te hora. E mai te 12 e haere te hora 3 te avatea, te ivaraʻa ia te hora. Terā ia te auraʻa, hora 3 te avatea, tō Ietu poheraʻa. Terā ia te auraʻa, ʻua pohe Ietu i te 6 o te mahana. ʻAita ʻo Ietu i pohe i te 7 o te mahana, te mahana tāpati, tei roto rā ʻo Ietu i te mea nā. Nō reira te vāhi faufaʻa rahi, i te tātou ia Iotefa, e nāhea parau nei, e parau faufaʻa rahi roa teie, i roto paʻi i parau nō tō te ʻāʻamu o Ietu. Nō te mea tē faʻahiti ra te mau manaʻo i roto i te tātararaʻa o te Pīpīria, i roto paʻi i teie hora ahoaho tō Ietu, ʻua ʻitehia e maha taʻata. E maha taʻata ʻo tē fāriuhia rātou, nā roto te mau ʻohipa tā rātou i ʻite ra. E i roto i teie maha taʻata, teie atoʻa te tahi taʻata ʻo Iotefa Arimatea. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa nō tātou ʻia ʻite mai te mea ʻo vai te taʻata, e nō te aha ʻōna e haere e fārerei ia Pirato, nō te aniraʻa te tino o Ietu, ʻia ʻāfaʻi ʻōna e huna i roto i te hōʻē menema. Tāna iho, tāna i pao. ʻIa taiʻo na tātou i tō te tahi mau tātararaʻa o te Pīpīria, te parau ra, ʻua faʻaineine ʻōna teie menema nōna, e ʻua hōroʻa ʻōna teie nō Ietu. Terā paʻi te vāhi tāʻu e nehenehe e faʻahiti mai, tē vai atu ra ā te tahi mau manaʻo e tā tātou e nehenehe e hiʻo mai ā. ʻOia, māuruuru, te ʻorometua, tē vai nei ānei te tahi manaʻo tō ʻoe, nō niʻa i te faufaʻaraʻa nō Iotefa i Arimataio, te ʻohipa tāna i rave, nō te taime tāna i ʻitehia mai e Arimataio. E, te mea e au ʻia ʻite nā mua roa, e Tuneteri teie, teie taʻata nei. Teie taʻata, te Tuneteri, tāna ʻohipa, tei roto ʻōna te parau nō te ture ʻa tahi roa, te ture e te ʻohipa poritita, roto hoʻi te ʻohiparaʻa nō te hau Roma. E tē ʻite ra teie taʻata ʻua haere ʻōna e ani. Hōʻē ʻohipa teie e pāpaʻi rahi, e nō te ʻōhieraʻa ia nōna te haereraʻa fārerei ia Pirato. Nō te mea tē vai ra terā tiʻaraʻa tōna, e pirihia hoʻi te hau Roma, e tē vai ra atoʻa teie piriraʻa mai tō Pirato atoʻa iāna, nō te mea hōʻē ā tāpura ʻohipa tā rāua e rave nei. ʻOhiparaʻa ia nō te hau Roma e hau roa atu. Teie aniraʻa tāna, tē ʻite ra vau teie taʻata, te taʻa-ʻē-raʻa i roto teie taʻata i roto teie aniraʻa nāna nō te aha. Nō te mea nā mua roa, hōʻē taʻata faʻatātauro-noa-hia hōʻē taʻata. te hara rahi roa aʻe, ʻia faʻaū na aʻe ia ʻoe i te faʻatereraʻa a te hau Roma. Hōʻē taʻata ʻo tē hinaʻaro e faʻahuri i te faʻatereraʻa a te hau Roma, tēnā taʻata, mea pohe hoʻi ʻōna te pohe haʻatātauro. 100 i niʻa i te 100, ʻoia ia nō Ietu, ʻoia te ariʻi o te mau ʻāti Iuta, te Metia. Te mea ʻoia terā e haʻatātaurohia nō te mea, hōʻē ʻohipa terā, ʻaita e ariʻi atu i rāpae atu ia Taitara. Te haereraʻa ia, e tē ʻitehia ra teie taʻata nei, tē haere ra ʻōna i ani ia Pirato. ʻUa uiui atoʻa na vau teie manaʻo ē, e aha paʻi te tumu ʻoia e haere i ani ia Pirato? ʻUa feruri au, ʻua feruri au, te pāhono i matararaʻa mai ʻaita atu, tē vai ra terā tiʻaturiraʻa tōna ia Ietu. Tē vai ra terā tiʻaturiraʻa i haere ai, mai te peu i te ʻoe taua hōʻē taʻata, eʻita hoʻi ʻoe e haere e ani, e ʻai i te faufaʻa. Tē ʻitehia ra ʻōna nei terā tiʻaturi tō te taʻata nei ia Ietu i te parau a Ietu atoʻa. ʻAita teie taʻata i ʻite noa hia hōʻē vāhi ʻē atu, teie nō taime nei. Teie taime nei. Tē ʻitehia ra terā tiʻaturi rahi tāna te parau, pēnei aʻe ʻua faʻaroʻo na ia Ietu te parauparauraʻa hōʻē vāhi. Vāhi pāpū ra tāʻu nehenehe e parau atu i teie taime. Hōʻē taʻata taiʻo o teie, o te pāpaʻi i mūtaʻa iho ra. Nā roto taiʻo hōʻē ʻīrava. Hōʻē ʻīrava, iāʻu pāpū, iāʻu ē, ʻua taiʻo ʻōna, ʻua ʻite ʻōna i teie nei ʻīrava, e taʻata taiʻo teie taʻata nei. Tē nā ʻō ra paʻi teie parau roto ia Teuteronome, pene 21, ʻīrava 22. Hōʻē ture terā ʻo tei haʻamauhia i te tau o Mōte ra, tē nā ʻō ra te parau. ʻIa rave te taʻata i te hara pohe ra, e ʻua rī, tārī ia, e ʻua rī atu ra ʻoe iāna i niʻa i te rāʻau, ʻeiaha tōna tino ʻia vaiihohia i niʻa i terā taua rāʻau ra, e ao te ruʻi ra. E i taua mahana ra ʻoe e tanu ai iāna, ʻia ʻore ʻia viʻiviʻi te fenua. I roto i te reo farāni pāpaʻi ra ʻōna i te parau nō te viʻiviʻi, c'est sujet de malédiction, hein? E te hiʻo, tē ʻite ra vau roto i teie ʻohipa tāna aniraʻa, ʻua ʻite ʻōna, e ʻua tiʻaturi ʻōna ʻo vai teie Ietu, e ʻua ʻite mau na ʻōna te ʻohipa tāna e rave ra. E ʻia hiʻo na e vau i roto iāna, tei niʻa ʻōna teie ʻīrava te vairaʻa, teie pāpaʻi nei i mūtaʻa iho ra. Taʻata taiʻo, e hape na, e ʻāti Iuta riʻi atoʻa hoʻi te taʻata nei. Piri ra te hau Roma. E, i te mea ra e te pāpaʻi tahito tāna i ʻite, ʻeiaha hōʻē taʻata ʻo tei rīhia ʻia pōhia i niʻa i te vāhi ʻoia. E au te rīraʻa ra mahana ʻoia e hunahia ai, te mea teie ʻōna i rū ai haere e ani nō te mea, e mahana faʻaneheneheraʻa teie. I teie nei, ʻaita atu e taime faʻahou, te auraʻa ra ʻua ahiahihia rātou i taua taime, e au mea rū teie ʻohipa. Te mea terā ʻoia i haere e ani, ʻua tiʻaturi ʻōna i te pāpaʻi, pāpaʻihia, ʻua ʻite ʻōna ia Ietu, te mea terā i tūraʻi iāna haere hiʻo ia Pirato. Tā teie pāhonoraʻa mātāmua nō tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi. Māuruuru, māuruuru te ʻorometua. E puʻe faʻahou atu au nei iā ʻoe. E, tē faʻaʻite atoʻa ra paʻi mea, ʻaita paʻi te mau pipi i reira, te reira taime, ʻaita rātou i ʻite faʻahou ia. E aha te tahi manaʻo nō teie huru tō te mau pipi? Mea maitaʻi roa tēnā uiraʻa tā ʻoe. ʻAita i ʻitehia e te pipi i reira. ʻIa mana, ʻia hiʻo na e vau e ʻōpuaraʻa atoʻa hoʻi nā te Atua nō te aha. E taiʻo atu vau Mataio pene 27, 62 haere te ʻopi 66. E taiʻo riʻi noa ra vau i te ʻōmuaraʻa. Tē nā ʻō ra teie parau. E ao aʻera, e ao aʻera, i muri aʻe i te mahana faʻaneheneheraʻa ra, ʻua haʻaputuputu atu ra mai ra te mau tahuʻa rarahi e te mau Pharisea i Pirato ra. Nā ʻō mai ra, e te tāvana, tē manaʻo nei mātou i te parau o taua taʻata haʻavare nei i te oraraʻa ra. E tiʻa faʻahou mai ā i niʻa e tae i te ruʻi toru ra. E teie nei e parau aʻe ʻoe ʻia tīaʻihia te menema e ʻia ruʻi toru aʻe. Tē taʻa atu ra ia ʻōna nei tō te hōʻē tuhaʻa i māʻiti ai te Atua teie taʻata ʻē roa. ʻEiaha te mau pipi, nō te mea, mai tā i faʻahiti ra, hōʻē tune teie taʻata nei, hōʻē taʻata teie e ʻohipa nei nō te porititaraʻa nā Roma. Te auraʻa ra, ʻaita hōʻē tōna tiʻaraʻa e teie parau pipi. E ʻite mai hoʻi tātou i muri, tē ani ra Pirato ē, ʻua pohe, ʻua pohe Ietu. Te taime haereraʻa ʻōna i ani. E ʻitehia ra ia e tono ra te Atua i teie nei taʻata, nō te mea tē vai ra ʻē na teie parau a te mau Parau tiʻa faʻatere i terā tau, ʻia tīaʻihia te mēnema, nō te mea e ʻeiāhia tōna tino. Tē ʻitehia ra mā te māʻitiraʻa teie, ʻaita atu ra, ʻaita atu ra tō Pirato tō piri pae faʻahou ra. Nō te mea ʻo Pirato tē ʻohipa noa ra ʻōna ia te mau tiʻa atoʻa o te poritita nei nō te hau Roma. Tō ʻoe pāhonoraʻa ia tāʻu nehenehe e pāhono atoʻa nō te taime. ʻOia, māuruuru. I roto atoʻa i te mau ʻīrava parau i hōroʻahia mai, teie nei ʻō, ʻua haere paʻi ʻo Iotefa e Arimataio, e te taʻata, e taʻata tuneteri, e te mana hoʻi, ʻo tei tiʻa atoʻa i te pātireia o te Atua. E ʻua haere atu ra ia Pirato ra mā te mataʻu ʻore, e ʻua ani atu ra te tino o Ietu. Mai te mea ra, teie te tahi ʻohipa atoʻa tā Mareto paʻi e faʻaʻite mai ra, tā Iotefa i rave. ʻUa haere ʻōna e fārerei ia Pirato, nō te raveraʻa te tino. E aha te tahi manaʻo, te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou i roto i teie tuhaʻa nei, te taeaʻe Vincent? Māuruuru ā, nō te mea, tei niʻa tātou te parau nō te taʻata mea, Mateo. Te vāhi faufaʻa rahi, tā tātou i ʻite mai, mai tāʻu i faʻahiti ʻārua aʻe nei, tē vai ra te tahi mau taʻata ʻua tauihia tō rātou ora i terā taime, i terā mau taime. Mai ia Iotefa, e i ʻō nei, tei ʻō nei atu mai tātou i roto i te puta Ioane, pene 19, mai te ʻīrava 34, tē nā ʻō ra, tei atu, i muri aʻera i taua mau parau nei, ʻua parau atu Iotefa a Arimataio ia Pirato. E rave ʻoia i te tino o Ietu, e hope ʻē atu, e pipi, i ʻō nei tātou e mārama mai ʻo vai te taʻata, tē nā ʻō ra, e pipi hoʻi ʻoia nā Ietu. E mau huna noa rā i te mataʻu, i te ʻāti Iuta. E tiʻa aʻera ia Petero, ia Pirato, ʻia haere atu ra ʻoia, hōpoi atu ra i te tino o Ietu. Te mea, te vāhi faufaʻa rahi nā mua, te aniraʻa paʻi o Iotefa ia Pirato, nō te tino o Ietu. Nā ʻō ra ïa ʻo Pirato, e aha, ʻua pohe ʻo te reira taʻata, ʻua pohe ʻo Ietu. Nō te aha ʻōna, teie nei te uiraʻa, nō te aha paʻi ʻōna i ui i terā uiraʻa, ʻua pohe ʻo Ietu. E tē parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Parce ʻua parau te mau parau a ʻāti Iuta nei ia Pirato, ʻaita ʻo Ietu i pohe, ʻua mau tāpūri ïa ʻo ʻEva nui. E? E nō reira, nō Petero, mea nō Pirato, ʻaita ʻo Ietu i pohe, te aniraʻa te pipi ia Pirato e te tino o Ietu, mea ʻere atu ra paʻi ʻo Pirato. Faʻaʻū atu ra ʻōna i tāna mau faʻehau, nā rātou paʻi e faʻatāturu ia Ietu, tū atu ra ʻōna haere mai na. Terā paʻi ʻo Ietu, ʻua pohe ʻōna ʻaore ʻaita. E tē haʻapāpū ra rātou, i roto paʻi i teie pene tā Ioane, haʻapāpū te mau faʻehau, e. Nō te mea, te ture a te hau Roma, te pohe ʻoiʻoi o te hōʻē taʻata e faʻatātaurohia, e au tōna ʻāvae ʻōfatihia, ʻōfatifati i te ʻāvae. Nō reira, ʻaita atu ra ʻōna nehenehe faʻahou e tiʻa i niʻa i tōna ʻāvae, e vitiviti i tōna pohe, e te tae mai. E haere atu ra rātou e hiʻo, e ʻua ʻōfatifati rātou i te ʻāvae, terā e piti nā taʻata i te hiti ia Ietu. Mai te hiʻo ra rātou ia Ietu, ʻua pohe paʻi ʻo Ietu. ʻAita atu ra rātou, te parau o te Pīpīria, ʻaita atu ra rātou i ʻōfati faʻahou i te ʻāvae ia Ietu. ʻIa au ia te mau parau tauhi faʻahiti-atoʻa-hia i te Nūmera, e ʻore roa ia te ivi ʻōfati ia. Teie nei, e haʻapāpūraʻa ia Pirato, tē parau ra te faʻehau, ʻua pātia vau i tōna ʻaoʻao, e ʻua tae mai te toto ʻānaʻi pape. Terā ia te auraʻa, te hōʻē taʻata e maniʻi mai te toto ʻānaʻi pape, taʻata pohe te reira. E rā nei? Nō reira ʻo Pirato parau ia Iotefa, nehenehe ʻoe, tātara iāna. E te vāhi faufaʻa rahi tō tāʻu i ʻite mai nei, ʻo Pirato, mea Iotefa, ʻua ʻāfaʻi ʻōna i roto i te hōʻē menema ʻāpī roa. Tē nā ʻō ra te tātararaʻa o te Pīpīria, te hōʻē te menema, e nehenehe paʻi mea topo iāna i roto, nehenehe ʻoe e tiʻa, mea rarahi maitaʻi. E ʻite ʻoe tō te vāhi faufaʻa rahi, teie ʻohipa e nō Iotefa anaʻe te rave ra, tō Ietu tino nō te ʻāfaʻi e huna. Tē parau atoʻa ra te Pīpīria, teie nei mai tātou i ʻō nei, tē nā ʻō ra, ʻo Nikodemo atoʻa hoʻi, ʻo tē haere mai ia Ietu ra i te ruʻi i mūtaʻa iho ra, i haere mai ra ʻoia mā te rāʻau, i te hōpoiraʻa mai te mura, e te aloe, i ʻanoʻihia 100 i te painu. E rā nei, i reira tātou i ʻite, Nikodemo, Iotefa, te taʻata i niʻa i te tātauro, e te raʻatira hānere, ʻo tē parau ē te tamaiti mau teie a te Atua, teie te mau taʻata ra, ʻo tē tauihi tō rātou oraraʻa, tē tae mai e tupu e te ʻohipa haʻapohe i te tātauro. Terā paʻi ia te tahi manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, ā? Māuruuru, e te ʻorometua Didier, i roto i te ʻīrava 42, ā? Mareko hoʻi pene 15, ʻīrava 12, nā reira, e ahiahi ihora, nō te mea e mahana faʻaneheneheraʻa. ʻOia hoʻi, i muri mai i te mahana faʻaineineraʻa, mahana faʻaneheneheraʻa o te tāpati e tē tae mai. Te taime ia e pohe ai Ietu, e rave ai ʻo Iotefa Arimataio i te aniraʻa ia Pirato. E aha ia te tahi manaʻo nō te tūʻatiraʻa mai paʻi i niʻa iho i te parau e ahiahi ihora, tē faʻaʻite pāpū mai te ʻīrava, e ahiahi ihora, nō te mea e tāpati tē fātata mai ra. Terā te tahi manaʻo, te ʻorometua. E. Māuruuru maitaʻi ia. Mea au roa nāʻu teie tuhaʻa nei, nō te mea mea faufaʻa ia ʻitehia teie tuhaʻa nei. Pāpaʻiraʻa mai o Mareko, e ahiahi ihora. Mea faufaʻa teie tuhaʻa parau nei, e ahiahi ihora. Nō te aha? E puta Tenete teie. E ono taime pāpaʻi ra e ahiahi ihora. E ahiahi ihora, nō te aha? E mahana ʻāpī. I roto tāʻu mau heheuraʻa, ʻaita vau i māramarama noa aʻe, nō te aha paʻi ʻo Ietu i pohe ai i taua mahana ra. Nehenehe e faʻataʻahia e mahana ʻē atu ā, inaha i te parau nō te faʻatātauroraʻa, i te mau mahana ʻē atoʻa. E ʻū nei, tē haʻapāpū ra, i roto i te mau pāpaʻi atoʻa i teie maha ʻevaneria o tei pāpaʻi ra, synoptique, tē faʻahiti ra rātou, ʻua tanuhia ʻōna i te mahana, hōʻē mahana taʻa ʻē. Mahana faʻaneheneheraʻa, te auraʻa ra ʻua taʻoto ʻōna nō te tāpati taʻatoʻa. Te pohe, ʻua faʻaʻohi ʻōna mai te taʻoto ra te huru. E rā nei, ʻua ʻite tātou i te reira. Nō te aha i taua taime ra, nō te aha paʻi i ono noa ai teie maha ʻevaneria pāpaʻi, nō teie tuhaʻa parau nei. Nō te poheraʻa a Ietu i te mahana tāpati. E, i te poheraʻa ʻoia, e ʻua taʻoto ʻoia. ʻUa heheu, ʻua rave vau te ʻimiraʻa i teie parau nei. Hia roa te matararaʻa mai, roto ia Tenete te pene 2 ʻīrava 2. Tenete pene 2. Pauroa te taʻata faʻahiti nā ʻōna te parau nō te poieteraʻa. Tei roto nō ʻōna te pene 1. Tenete te pene 1 te parau te poieteraʻa. Te parau nō te poieteraʻa, e ʻere roa atu tō roto ʻōna te pene 1 noa. E tāhuri ʻōna mai i roto i te pene 2 tae roa te ʻīrava 4. Tē vai ra rā te vāhi taʻa ʻē ra ʻū nei, nō ʻū nei i ʻō māramaramaraʻa, nō te aha paʻi Mōte i rave ai hōʻē tuhaʻa rahi, nō te parau o te poieteraʻa i roto te pene 2. Tē taiʻo atu ra. I roto te ʻīrava mātāmua o te pene 2, tē nā ʻō ra te parau, i oti roa aʻera te raʻi e te fenua e tō rātou atoʻa ra. Te parau terā nō te raʻi e te fenua. ʻUa oti. I muri mai tē faʻahiti ra ʻōna te parau nō te tāpati ïa, faʻaoti ihora hoʻi te Atua i tāna ʻohipa i te mahana hitu ra e tāna i rave. Faʻaea ihora ʻoia i te mahana hitu e tāna atoʻa ra mau ʻohipa i hāmani e ana ra. ʻUa haʻamaitaʻi ihora te Atua i te mahana hitu, e haʻamoʻa atu ra. Vāhi faufaʻa roa teie terā parau, ʻua haʻamoʻa atu ra i te reira i te mahana hitu ïa. Nō te mea i reira tōna faʻaearaʻa i tāna atoʻa ra mau ʻohipa, tā te Atua i hāmani i rave ra. ʻIa tāhuri na mai te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra teie, ʻo te matamehaʻi teie o te raʻi e te fenua, tē faʻahoʻi faʻahou ra te parau nō te poieteraʻa. ʻO te matamehaʻi teie o te raʻi e te fenua e tō rātou hāmaniraʻahia i te mahana i hāmani ai te Atua ʻo Iehova i te raʻi e te fenua. I roto i teie ʻīrava nei, tē ʻitehia ra eʻita roa atu e nehenehe e haʻapae tāpati i te hiti. E hoʻi mai ïa, te tumu terā ʻo Ietu i pohe ai. ʻaita nehenehe e haʻapae i te tāpati i te iti, nō te aha? Nō te mea i roto i tōna poieteraʻa i te ʻē, te raʻi e te fenua tā tātou i taiʻo mai, e te mau ʻī atoʻa, ʻoia atoʻa i te taʻata. ʻOia atoʻa i te taʻata. Tae te mahana tāpati, haʻamoʻahia ʻoia taua mahana ra, nō te aha? Nō te ʻohipa i tāna i hāmani mai. Te tāpati, i ʻō nei au te māramaramaraʻa nō te poheraʻa o Ietu tāpati. Nō te aha? Te taʻata e taiʻo ra i teie pāpaʻi nei i roto iā Tenete, hōʻē taʻata terā, tei roto ia i te ao hara. Pāpū maitaʻi iāʻu hōʻē ao ʻaita ʻōna i hara, e ʻore roa te pāpaʻi pāpaʻihia. Nō terā rā mea ʻua hara i pāpaʻihia i teie tuhaʻa parau nei. E te ʻohipa tāʻu i ʻite ra i ʻō nei nō Ietu, taime pohe ai ʻoia i te mahana tāpati. I ʻō teie te ʻohipa te haʻamoʻaraʻahia, nō te aha? Nō te mea nō te hara. I te ʻōmuaraʻa ra, ʻaita e hara. Mea maitaʻi ʻua haʻamoʻahia e ana i taua mahana ra. E te tāpati i pohe ai Ietu ra, teie te mea tā te Atua e faʻahoʻi faʻahou ra nō te haʻamoʻaraʻa i te taʻata, nō te aha? Nō te mea ʻua hara. Hoʻi noa na te parau o te tāpati. Nō terā hara ʻoia i māʻiti i terā mahana, e ʻia pohe mau na ʻoia terā mahana. ʻIa taiʻo na mai tātou, i ʻō tātou e māramarama nei te parau a Roma te pene 6 ʻīrava 3 ra e parau ē, ʻaita ʻoutou i ʻite ʻo tātou atoʻa tei pāpetitohia i roto i te Metia ra, ia Ietu, ʻua pāpetito ia i roto i tōna pohe. E teie nei, tei ʻua tanuhia tātou e ʻoia atoʻa i te pāpetitoraʻahia i roto i tōna ra pohe. Mai te Metia i faʻatiʻahia i te mana o te Atua ra, i te poheraʻa ra. Tē ʻitehia ra i roto i te parau i teie nei tuhaʻa parau tā tātou te faufaʻaraʻa mau parau a Ietu ē, ʻaore au e haere mai faʻaʻore i te ture, e faʻatiʻa ra ʻere, nō te mea ʻua hiʻa te ture, ʻaita, ʻua vai noa te ture i niʻa i tōna vairaʻa, nō terā ra hara e vai nei. Te auraʻa te parau nō te haʻamoriraʻa i teie mahana, mai te peu tātou hinaʻaro tātou ʻia fāriʻihia tā tātou nei, tā tātou mau aniraʻa, mea tītau atoʻahia tātou ʻia ʻāpeʻe i niʻa i te faʻanahoraʻa a Ietu, e ʻere mea fāriʻi noa nō tōna poheraʻa, tōna tiʻafaʻahou, e ʻere te reira anaʻe. ʻUa fāriʻi nei tātou i tōna poheraʻa, ʻua fāriʻi tō tātou te ʻohipa tāna i rave. I rave te aha? I rave te aha? ʻIa moʻe ʻo Ietu e ō nā roto i te parau nō te poieteraʻa, hāmani tātou. E ō Ietu i roto i te haʻapaʻo mea, i roto i te poieteraʻa o teie nei ao. Tātou nei te taʻata, tē ʻite ra vau te tūʻatiraʻa i roto ia Ietu, te poheraʻa o Ietu, e te tāpati iho. Nō tātou nei, hinaʻaro tātou ʻia pohe tātou te auraʻa te faʻaʻoreraʻa hara, e au tātou ʻia haʻatura atoʻa e haʻamanaʻo teie mahana tāpati. Tā Ietu i, ʻua hōroʻa mai Ietu teie hiʻoraʻa ia tātou nō te parau nō tōna poheraʻa i te mahana tāpati. ʻOia atoʻa ia tātou te poheraʻa nō tā tātou ra mau hara. ʻOia teie mau tā tātou mau hara mahana tāpati. E taua mahana, e mahana teie e haʻamoʻahia ana te auraʻa tātou te taʻata hara nei. Te parau nō te haʻamoʻaraʻa, ʻaita atu maoti ra e haere i niʻa i te parau a te Atua i parau ai ē, ʻua faʻaoti ʻoia i te mahana hitu ra, e mahana taʻa ʻē teie ʻo tei haʻamoʻahia e ana. Te parau teie nō tāua nei te taʻata i teie mahana i taiʻo ra teie parau. Te parau nō te fāriʻiraʻa ē, e ʻere nō te fāriʻi noa raʻa ia Ietu, ʻua oti, ʻua pohe Ietu nōʻu. ʻAita i navaʻi, mea maitaʻi. Mea au tē ʻite ra ʻoe. ʻAita rā e navaʻi atu ra. E au ʻia haʻamanaʻo te mahana te parau, tō tātou parau. Te taʻata e faʻatura i terā mahana ra. Te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. E au tātou ʻia faʻatura atoʻa tāna mau faʻanahoraʻa i hōroʻa mai. E au, te vāhi e tāʻu i ʻite ra ʻōna nei i roto i te poheraʻa a Ietu. Te tūʻatiraʻa, te poheraʻa o Ietu i te tāpati, e te tūʻatiraʻa nō tātou teie mahana e haʻamori nei iāna. Tātou ʻo tē fāriʻi nei te parau nō tōna poheraʻa e tōna tiʻafaʻahouraʻa. Maoti rā, teie mahana tāpati. Tāna i faʻanaho ʻē nei i roto ra te faufaʻa atoʻa i Tenete ra. Terā ia te tahi pāhonoraʻa ia ʻoe, taeaʻe. ʻIa, māuruuru, te ʻorometua Didier, Vincent, tē nā ʻō ra paʻi, tā e faʻahiti ʻia roaʻa iho nei, i te mea ra, ʻia haere atu ʻo Iotefa i Arimataio, e ani ia Pirato nō te raveraʻa i te tino o Ietu nō te hōpoi i te menema. ʻO maere, tē maere ra ʻo Pirato. Teie te uiraʻa, mea faufaʻa rahi ānei ʻia haʻapāpūhia, e ʻua pohe mau ānei Ietu? ʻIa au paʻi terā uiraʻa tā Pirato, te aniraʻa i te mau faʻehau ē, ʻua pohe. E tītau ʻōna te hōʻē faʻehau nō te haʻapāpū mai te reira. Tē vai ra ānei te faufaʻa rahi nō te haʻapāpūraʻa ē, ʻua pohe hoʻi te tino o Ietu? Māuruuru i te uiraʻa, ʻo hinaʻaro nō, mai te peu nei tātou hoʻi mai i tā tātou tumu parau nō te poʻipoʻi, ā. Haʻapāpū mai te reira, ʻo Ietu, ʻua pohe Ietu i te Faraire, e ʻere paʻi i te mahana tāpati. E ʻere i te hitu o te mahana, te ono rā te mahana. Teie nei, nā mua te hitu o te mahana e tae mai ai, tē ani nei te mau ʻĀti Iuta ia Pirato, e au paʻi ʻia ʻōfatifatihia, e ʻia pohe ʻoiʻoi, e tē peʻapeʻa nei te mau parau ʻĀti Iuta, nō te mea tei roto rātou i te faʻaineineraʻa i te ʻōroʻa Pāta, e tāpati terā e haere mai ra. ʻAita rātou i tāpati, ʻua pohe Ietu. Tāpati terā e haere mai ra, e nō te mau ʻĀti Iuta, ʻia vaiihohia te hōʻē taʻata pohe i te tātauro, e ʻere te reira te mea maitaʻi nō rātou. E au te taʻata pohe, ʻia ʻiriti ʻoiʻoi, ʻia ʻōna e vai faʻahou i te tātauro. I roto tō rātou manaʻoraʻa, eʻita te ʻohipa e tupu, e haere mai ʻo Iotefa, e ani Pirato, e hinaʻaro ʻōna ʻiriti te tino o Ietu. E ʻua faʻatae atu ra i ʻō nei, e hiʻo na tātou, mea, nāhea parau na, mea tahuʻa aʻe ʻo Iotefa rāua ʻo Nikotemo i te mau tahuʻa. Nō te mea, ʻua ʻite mai ʻo Iotefa e ʻo Nikotemo, e tāpati terā e haere mai ra, e au te tino o Ietu ʻia ʻiriti i te tātauro nō te ʻāfaʻi i roto, e huna i roto i te menema, e, mea faufaʻa rahi roa. Tē taʻa ra tātou i te peu a te mau parau ʻĀti Iuta, e, hau atu ā te mau feiā faʻatere. Nō rātou, e hiʻo na mai tāua te taeaʻe, parau paʻi nō terā, te mau faʻaroʻo, te ʻanato o Ietu, tē vai nei te faʻaroʻo Pharisea, tē vai nei te Tatutea, tē vai atu ra te Herotia. I te ʻoe te faʻaroʻo Tatutea, ia rātou, ʻaita rātou tiʻaturi i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa a te hōʻē taʻata pohe. E? E mau feiā faʻaroʻo terā. E ʻaita rātou tiʻaturi e tē vai ra te mau merahi. E ʻaita rātou fāriʻi e tē vai ra te tiaporo. E? Tā rātou terā haʻapaʻoraʻa, e? E nō te mau parau Pharisea, ia rātou te ture, ʻaita atu nō te faʻaora ia ʻoe. ʻEiaha rā te parau nō te faʻaoraraʻa hara, nō te faʻaroʻo, ʻaita. Nō reira, te fifi ia, e ʻitehia ra rātou, i faʻaoti ʻo Pirato ē, e faʻahoʻi te taʻata i roto i te rima o te mau ʻĀti Iuta, nō te mea tē ʻite ra ʻōna ē, ʻaita tā te taʻata e hara. Teie nei, hiʻo na mai tātou i te uiraʻa, mea faufaʻa ānei. ʻUa ʻite ʻoe, te taeaʻe, te mau parau Roma, paehau Roma, ʻo tē faʻataʻa-ʻē-hia nā rātou terā tuhaʻa ʻohipa, faʻatātauroraʻa te hōʻē taʻata, ʻua ʻite maitaʻi rātou tā rātou ʻohipa e rave ra. E rā? E nō reira, tē maere ra ʻo Pirato. Niʻa paʻi terā aniraʻa e haere mai rāua e ʻiriti paʻi te tino o Ietu, ia Pirato ra, ʻaita ʻo Ietu i pohe, nō te mea ʻua tae mai te parau iāna ē, ʻua matapōiri ʻo Ietu, ʻaita rā ʻōna i pohe. E tē haʻapāpū mai te Pīpīria, e tē mai, tē ʻimi noa ra te mau parau tahuʻa, mau feiā, ʻĀti Iuta, te mau rāveʻa, ʻeiaha paʻi teie parau, nō te tiʻa faʻapaʻo, faʻahaʻamanaʻo ʻo Ietu, nā mua ʻoia e pohe ai, i tāna mau pipi, e te mau ʻĀti Iuta, e vāvāhi hoʻi taua hiero ra, e te ruʻi toru, e tiʻa faʻahou mai. Tē maere ra te mau ʻĀti Iuta, tē maere, mau pipi, tē maere rātou, nō niʻa paʻi teie parau. Mai te hinaʻaro ra Ietu e haʻapāpū ia rātou, nōna terā parau. Taparahi ʻōna pohe, e te ruʻi toru, e ʻōna tiʻa faʻahou mai ai. E te mea ia tā tātou e paraparau e te mea, e rā? ʻUa pohe Ietu i te ono o te mahana, te Faraire, e tē ʻāfaʻi nei ʻo Iotefa rāua nō te huna ia Ietu. E tē nā ʻō ra te Pīpīria, tē haʻapāpū maitaʻi, haere mai nei te mau vahine nō te haʻatavai ia Ietu i te reira poʻipoʻi, te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻaita ʻo Ietu ʻua tiʻa i niʻa. Te reira faʻahi faufaʻa rahi. Teie nei, tē vai ra hōʻē uiraʻa terā nāʻu, pātio e fārerei atu i te mau taeaʻe tō tātou. Tē nā ʻō paʻi rātou, Te poheraʻa o Ietu, ʻua reva paʻi ʻōna, ʻaita ʻōna e faʻaea i roto i te mea, te menema. ʻUa tiʻa mai ʻōna, ʻua reva vāhi tā rātou e manaʻo ra, te riri o Ietu, pārahiraʻa i roto i terā e toru mahana paʻi. ʻIa tēʻina rā tātou i te Pīpīria, i roto i te Mataio pene 12, e te ʻīrava 40, tē haʻapāpū ra te puta Mataio, tē nā ʻō ra, mai iā Iona hoʻi i pārahi i roto i te ʻōpū o te iʻa rahi. E toru mahana, e toru uʻi, mai te reira atoʻa te tamaiti a te taʻata ʻua faʻaea ʻoe i roto i te ʻōpū o te fenua nei, e toru mahana, e toru ruʻi. E paʻi tātou i ʻite ē, e noa atu ʻua pohe Ietu, tē haere noa ra te mau faʻahitiraʻa parau, ʻaita i au i tā te Pīpīria. Nō reira e haʻapāpū maitaʻi tātou, ʻo Ietu, ʻua pohe ʻōna te Faraire, te ono ia o te mahana, e te hitu o te mahana, tei roto ʻōna i te menema, e rā nei, e te poʻipoʻi roa, i te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻua tiʻa ʻōna i niʻa. Nō reira, te vāhi faufaʻa rahi tā tātou e tāpeʻa mai nei, te mau ʻohipa ia e faʻatupuhia ra e te mau Pharisea, e te mau tahuʻa, i roto i terā taime e pohe ai ʻo Ietu, e hunahia ai ʻōna, e te tiʻa faʻahou mai ʻōna i niʻa. Tā tātou paʻi ia, e parau faʻaitoitoraʻa, e mea faufaʻa rahi roa, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te aha e mea faufaʻa, e te parau nō tō Ietu tiʻa faʻahou ra, tē nā ʻō ra, nō te pātoʻi i te manaʻo tā te tahi pae e parau nei, e ʻaita ʻo Ietu i pohe, e ʻua matapōirihia. E tē nā reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Ara, māuruuru. E te ʻorometua Didier, tē vai atu ra ānei tō ʻoe manaʻo i niʻa i te tuhaʻa nei, ʻia pāpū maitaʻihia, e ʻua pohe mau ānei Ietu. Nō rātou i terā tau, nō tātou atoʻa rā i teie mahana. E, mea maitaʻi te pāpaʻi ia, Pirato tē ani nei ia tāna faʻehau. ʻUa pohe. Mea roa teie uiraʻa nō te mea, i taiʻo mai nei tātou i ʻōmuaraʻa mai ra te parau ē nō teie Mataio pene 27. I roto teie mau tiʻa faʻatere o te faʻaroʻo o tei haere mai parau ia Pirato ē, ʻua faʻaroʻo na mātou e ora noa i teie taʻata nei ē, taʻata haʻavare nei ē, i roto i te toruraʻa e tiʻa faʻahou mai ʻoia. E te auraʻa ra, e au ia i ʻāfaʻi i te hōʻē tīaʻi ʻa riro tōna tino ia ʻeiāhia e tāna ra mau pipi. I ani ʻōna ia teie faʻehau tāna, ʻa tahi roa. Te parau ia nō te haʻapāpūraʻa. Hinaʻaro Pirato ia ʻite, ʻia haʻapāpūhia mai ʻoia i teie parau. E ani ai ʻōna i teie nei tiʻa faʻatere o te faʻehau. Nō te mea ʻua tiʻaturi ʻo Pirato i tāna faʻehau. Mau feiā tāvini maitaʻi teie, mau feiā tāvini, mau haʻapaʻo maitaʻi rātou tā rātou tuhaʻa ʻohipa, nō te tāviniraʻa ia Roma, e teie mau taʻata, ʻua ʻaravihi rātou te ʻohipa haʻatātauro taʻata, e ʻere nō ʻa tahi nei, e hinaʻaro ʻōna e faʻaroʻo roto i teie taʻata mea mau ānei. Nō te mea i roto i te parau nō te haʻatātauro ra, te rahiraʻa o te taʻata ʻite rātou e pohe nō tau hora riʻi noa. E māuiui ʻōna, te māuiui nehenehe atoʻa e haere e mahana e pohe roa atu ai. E te aniraʻa ʻōna, e mea roa i teie nei pāpaʻi nei tuhaʻa a Mareto. Nō te mea ē, ʻua riro teie pāpaʻi mai te mea ra ē, ʻaita paʻi piripaehia. ʻAhiri parauhia ē, ʻia hōʻē pipi ē, ʻua pohe mau ānei, ʻia parau mai teie pipi ia Pirato, ē, ʻua pohe, e ʻite atoʻa e nehenehe e tiʻaturi roa, nō te aha, nō te mea rātou noa pauroa te taime. Mea ʻē ānei hōʻē taʻata ʻaita tāna parti pris. Hōʻē taʻata tā tei rōpū maitaʻi. ʻAita ʻōna tei te pae o te Pharisea, ʻaita teie taʻata tei te pae o pipi. Tei rōpū maitaʻi ʻōna nō te auraʻa ra i tuʻunahia e rōpū maitaʻi, e haʻapāpūraʻa mau teie, ʻua pohe mau na Ietu. ʻAita vau faʻaroʻo i tā mea, ʻaore tā mea, ʻua pohe mau na Ietu. Te mea terā i ani ai ana teie haʻapāpūraʻa. E teie haʻapāpūraʻa, mea haʻapāpūraʻa atoʻa nō te hau Roma atoʻa hoʻi. ʻIa vai nō te hau Roma i roto i te hau, i roto i teie tuhaʻa fenua nei, nō Ierutarema mai. Terā ia te pāhonoraʻa i tā ʻoe ra uiraʻa. ʻOia, māuruuru, ʻorometua Didier. Nō te mea, mai te mea ra, tē vai ra te mau manaʻo tāhitohito i terā ra tau, ā. E mai te mea rā, tae roa atoʻa mai i teie mahana tā tātou e ora nei, tē tāhitohito noa hia nei ā te parau nō te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. Nō reira, i roto i te mau hiʻoraʻa, te tahi vāhi tāʻu e ʻite atoʻa ra, ʻaita paʻi te mau pipi, ʻo rātou tei haere roa i te tino o Ietu. E taʻata ʻē roa. ʻAita roa ʻoia i tiʻaturi noa hia ē, i tāʻu hiʻoraʻa, ia Iotefa i Arimataio paʻi. E taʻata taʻa ʻē roa ʻoia i rotopū i te mau pipi e ora ra i terā taime. ʻAita te mau pipi ʻāmui noa mai ē, ʻo ʻōna rā hōʻē taʻata nō roto i te mau tūneteri, e taʻata tiʻaraʻa, ʻo ʻōna tei haere ani i te mea ia Pirato. Terā, ʻua pāpū maitaʻi hoʻi ia, e ʻere nā te mau pipi parau ʻua pohe, ʻāhiri paha mai te reira te huru ra, e rahi atu ia te tāhitohitoraʻa e ʻitehia i teie mahana nei. Nō te mea tē vevo atoʻa ra te mau tau tā tātou e ora nei, mai te mea rā, ʻaita paha te pohe o Ietu, ʻua ʻīhia te tino e hana atu. ʻĀreʻa rā, ʻua haʻapāpū maitaʻihia e te mana rahi o Pirato, ʻōna atoʻa tei haʻapāpū i hōroʻa ai ʻoia i te tino o Ietu ʻia hunahia. Nō reira, e haʻamāuruuru terā mau haʻapāpūraʻa, e te faufaʻa rahi nō te pohe o Ietu i niʻa i te tātauro. ʻUa pohe mau ā ʻoia nō tā tātou mau hara, e tiʻa ia tātou ʻia tiʻaturi. E haere mai tātou i roto i te ʻīrava, Mareto pene 15 hoʻi, i roto i te ʻīrava 44, 45, ʻīrava 45. E ʻite aʻera ʻoia i taua raʻatira ra, ʻua hōroʻa maira i te tino ia Iotefa ra, e ʻua hoʻo atura ʻoia i te ʻahu maitaʻi. Tuʻu ihora iāna i raro, viri ihora i te taʻata i taua ʻahu ra. Tuʻu atura i roto i te hōʻē menema, i paohia i roto i te mato, huri atura i te hōʻē ʻōfaʻi e ʻūputa nō tāna menema. Nō reira, tē faʻahiti ra te pae hopeʻa te mau ʻīrava i roto i te pene 15, tā Iotefa ʻohipa i rave, ʻua hopohia i roto i te hōʻē menema. ʻUa tupu mau ā hoʻi ia te mau parau i faʻahitihia. E aha te tahi tātararaʻa, e aha te tahi mau manaʻo i rite mai i roto i teie vāhi nei? E mea faʻahiti mai nā tātou te reira parau, ʻo Iotefa rāua Nikotemo, tei rave i te tāpura ʻohipa, te tuʻuraʻa mai ia Ietu i raro, e te ʻāfaʻiraʻa i roto i te menema, e te pūʻohuraʻa i te ʻahu ʻāpī tā Iotefa i rave mai, e te monoʻi nō te faʻatavairaʻa ia Ietu, tā Nikotemo i rave mai, nō te faʻatavairaʻa. Te vāhi ra tāʻu i hinaʻaro tāpae mai, nō te mea tē ʻua hora atoʻa tā tātou mea, tō tātou taime, terā ia parau, tā te mau Pharisea paʻi i parau i niʻa i te mau faʻehau. Tā rātou i ani ia Pirato, ʻia tuʻuhia paʻi te mau faʻehau i mua i te menema, ʻeiaha paʻi te mau pipi a Ietu haere mai ia Ietu, nō te ʻāfaʻi i reira parau ē, ʻua tiʻa mai ʻo Ietu. E rā nei? E tē nā ʻō ra Pirato, mai te peu e te manaʻo ra ʻoutou ē, te reira te mea e tupu mai, mea e faʻehau tā ʻoutou, mea ʻātono paʻi tā ʻoutou mau faʻehau nō te tīaʻi i te ʻūputa o te menema, e rā nei? E te ʻohipa ia tā te mau Pharisea i rave, ʻāfaʻi i te mau faʻehau nō te tīaʻi. Mai te vāhi peʻapeʻa ra, i roto paʻi i te Mataio, te pene 28, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi, nā ʻō atura, ʻa parau ē, nā tāna iho mau pipi i tiʻi mai, e ʻeiā iāna i te pō, tē taʻoto ra ʻoutou. Mau feiā faʻatere teie faʻaroʻo, mau rā Tatutea, mau rā Pharisea, e te nūnaʻa, nō te mea, ʻua haere mai te mau feiā i fārerei ia rātou, te mau feiā faʻatere, te mau faʻehau, nō te mea, te tiʻaraʻa mau o Ietu i niʻa, matapōirihia rātou, e rā nei, ʻite rātou te hanahana o Ietu i terā taime, e ʻua mataʻu rātou, te tahi pae maʻiri i raro, e te tahi pae ʻua horo. E te mau feiā i haere mai ra, i roto i te ʻoire, e tē parau ra te Pīpīria, même tāna mau rā vahine, ʻua parau paʻi Ietu e haere parau mau pipi, ʻua tiʻa mai vau. Haere atu ra te mau rā vahine, e māʻimi tā mau rā pipi. E teie mau faʻehau, fārerei atu ra rātou te mau rā tahua, tē haere ra nā i te purōmu. Nā ʻō atu ra rātou ē, parau ʻāpī teie, ʻua tiʻa mai ʻo Ietu, mai te pohe mai, ʻua ʻite mātou. Faʻaroʻo ra te mau rā feiā faʻaroʻo, faʻatere te ʻĒtārētia i teie parau, parau atu rātou, ʻei. e hōroʻa mātou te tino moni rahi nā ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou e haere parau te reira parau. ʻEiaha te taʻata e ʻite te reira parau, e ʻua tiʻa mau Ietu. E parau rā ʻoutou, ʻua ʻiahia ia Ietu tāna mau pipi, i te taime tē taʻoto ra ʻoutou. Tē taʻa ra ia tātou te mau ʻōpuaraʻa paʻi a te mau feiā faʻatere i terā tau, te ʻimiraʻa faʻahou te rāveʻa nō te haʻaparautia tā rātou parau haʻavare, ā? I mua i te ariʻi, i mua i te mau ʻaʻehu, i mua i te nūnaʻa, e tae roa atu i mua i te mau feiā faʻaroʻo. E ʻua tiʻaturi te mau feiā faʻaroʻo teie mau parau haʻavare. Nō reira mea faufaʻa rahi roa, teie taime, même ʻua pohe Ietu, teie ā rātou e tāmau noa nei ā te haʻavare, ā. E utu e taʻu te tāpeʻa parau e, te poheraʻa o Ietu, ʻua haere paʻi ʻōna vāhi ʻē, ʻua haere ʻōna i ʻō, ʻua haere ʻōna i te fenua ʻē. Te ʻohipa atoʻa ia tā te mau feiā faʻatere o te faʻaroʻo o terā tau tō Ietu, te haʻavare ra, ā? Te pari, ʻaita e parau e mau feiā haʻavare terā, mea nā niʻa iho ā te mau parau e faʻaʻite ra, nō reira e taui ana mai tātou i roto i te Itaia, te haʻapāpū ra, ʻia ʻore tā rātou parau e faʻaau teie nei parau, nō te pōiri ia rātou i parau ai. Nō reira nō tātou i teie mahana, e parau tātou i te parau tā te Pīpīria e parau ra, e faʻahiti ra. Mea faufaʻa rahi roa, ā? I te mea, tē vai ra te mau parau faʻahitihia ra, e te taʻata, teie mahana, e hahi ē, nō reira e Petero parau ē, ʻua riro te mau pāpaʻiraʻa a Pauro, e mea ʻimitaʻiata nō te tahi pae, i roto paʻi i te māramarama ʻore ra, e aha paʻi te mea tā te Pīpīria e pāpaʻi ra. Nō reira, mea faufaʻa rahi roa nō tātou, ʻia au nei te ʻoaʻoa nei au, e te ʻiteraʻa, e i roto i te ʻati, te māuiui, e te pohe o Ietu, e nehenehe tātou e māramarama teie mahana, te mau parau tohu atoʻa i faʻahitihia mai te ʻōmuaraʻa hou teie poiete, e tae mai terā mahana tō Ietu, ʻua tupu te reira. Reira nei, haʻapāpū ra Itaia, ʻāfaʻi ʻoia i te vāhi taparahiraʻa, mai te hōʻē māmoe, e ʻua māmū noa tōna vaha. ʻUa rutuhia, ʻua tuhahia i niʻa i tōna mata, ʻua motohia, e te mea, ʻua tupu te mau parau atoʻa i pāpaʻihia nā roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e teie mahana, tē faʻatiʻa ra ʻo Ietu teie parau, nā roto i te ʻohipa tāna i rave, e i niʻa iho ia tātou. Nō reira nō tātou i teie mahana, e nehenehe te mea ʻohie nō tātou, ʻia hiʻo na tātou i tōna pohe, e rā nei, ʻo Ietu, ʻua pohe ʻōna nōʻu. Teie nei, e aha paʻi tāʻu e faʻahoʻiraʻa nō te reira paʻi ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa ia tātou ra? Tē faʻahiti ra te mau parau faʻaitoitoraʻa, nō tātou e faʻaroʻo mai ra, nō tātou e mātaʻitaʻi mai ra, tē faʻahiti ra parau, tā Ietu noa e hinaʻaro terā ʻāʻau tātarahapa. E te fāriʻiraʻa e ʻua hara tātou. Teie tātou i niʻa ia tātou ra, ʻua ʻite ʻōna i roto ia Ietu, terā here tō Ietu i te mau taʻata atoʻa. ʻUa riro te reira haʻaputapū tōna ʻāʻau, i roto i te aniraʻa, ʻia hoʻi noa mai ʻoe, haʻamanaʻo mai ʻoia. E te taʻata, nāna e faʻatere te mau nuʻu, nō te taparahi i te mau taʻata, faʻatātauroa te taʻata, tē ʻite ra ʻōna ia Ietu i niʻa ia tātou ra nō te mea, maoti te mau māuiui, e te pohe, ʻua māmū noa tōna vaha. Parau ʻōna, te tamaiti mau ā teie a te Atua. Nō reira, nā Iotefa, e ʻo Nikodemo, putapū tō rāua ʻāʻau te ʻohipa e rave i niʻa ia Ietu, hōroʻa rāua tō rāua taime, hōroʻa rāua tā rāua faufaʻa, ʻia nehenehe ʻo Ietu ʻia tuʻuhia i roto i te menema, i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa māʻa. E rā nei, te mea iti tā rāua e manaʻo ra, hōroʻa, tiʻaturi vau i mua i te Atua, mea rahi te reira. Nehenehe paʻi te reira huru, te reira hiʻoraʻa, e riro e faʻaitoito ia tātou i teie mahana, tātou e parau nei e Teretetiano tātou. E, māuruuru, e te ʻorometua Didier, e tē ʻite ra tātou i te mau ʻīrava atoʻa, e te mau ʻīrava hopeʻa tā tātou i taiʻo aʻenei. ʻUa rave ia ʻo Iotefa i Arimataio, rāua ʻo Nikodemo, ʻua vihi rāua te tino o Ietu i roto i te hōʻē ʻahu maitaʻi, ʻahu mā, e ʻua tuʻuhia i roto i te menema. E tē ʻite ra tātou, e faʻahiti ra te ʻīrava ē, huri atu ra i te hōʻē ʻōfaʻi, i te ʻūputa o taua menema ra. ʻĀreʻa rā i muri mai tē rave faʻahou ra te taʻata i tāna faʻanahoraʻa, e maori rā, e Te aniraʻa ia Pirato, ʻia tuʻu mai paʻi te tahi faʻehau nō te tīaʻiraʻa i te ʻūputa, haʻapāpūraʻa. E, mai te mea ra i roto i te reo farāni, ʻua tītīrorohia, mai te mea ra, ʻua rohi paʻi te tahi rāveʻa nō te pōnaoraʻa paha, ʻeiaha roa atu terā tītiro ʻia matara. Teie, te rāveʻa paʻi ia terā tā te taʻata, nō te tāpeʻaraʻa ia Ietu i roto i te menema. E aha te tahi hiʻoraʻa, e faʻaea ia tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana nei, i teie hepetoma i muri nei ra, i reira e parau ai te parau nō te tiʻaraʻa. Teie, i roto paʻi terā manaʻo tō te taʻata, nō te tāpeʻa, tō te mau tahuʻa, te aniraʻa ia Pirato ʻia ravehia te tahi rāveʻa ʻia haʻapāpūhia, ʻeiaha roa atu paʻi terā parau tā Ietu i te ruʻi toru ra, e tiʻa mai ʻoia i niʻa. E aha te tahi mau hiʻoraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou i niʻa iho i teie vāhi nei? Terā paʻi ʻōpuaraʻa tā te taʻata e tāpeʻa roa teie menema. Tā ʻoe, e tuʻuraʻahia te ʻōfaʻi. I roto i te hōʻē manaʻo ē, muri mai te pohe, ʻaita faʻahou. ʻAita e nā ʻō ʻaita e tuʻu roa mai te faʻehau. Tei te hia ra i te tiʻaturiraʻa, tiʻaturiraʻa terā teie pupu taʻata nei. E mea roa tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō te mea, ʻeiaha e moʻehia, i te ʻōmuaraʻa mai tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, Mareto, hōʻē ʻevaneria teie ʻo tei pāpaʻihia ra i te hōʻē nūnaʻa Roma. E ʻia pāpaʻi, e te huru pāpaʻi, e tē ʻite-atoʻa-hia ra te huru o teie mau taʻata nō Roma nei. Te Roma mau taʻata ʻetaʻeta teie. ʻIa tae ia rātou hōʻē feruriraʻa, e pau, e tāvī, e faʻahoʻi te hōʻē feruriraʻa tā rātou i manaʻo, e ʻite haere, ʻua vai, mai terā iho ā. E tano mai teie tāʻu uiraʻa tā ʻoe, inaha ʻua tuʻu roa mai te faʻehau. Ia rātou, ʻua pohe, ʻua pohe hoʻi. Haʻapāpūraʻa teie, i teie nūnaʻa nō Roma, teie mau taʻata ʻetaʻeta mai teie rā te huru. Te pohe o Ietu, e ʻere paʻi tīʻotiʻotiʻa. ʻOia atoʻa tō rātou iho pohe, e ʻere paʻi tīʻotiʻotiʻa muri mai te hōʻē ʻōfaʻi vai ai, ʻaita. E haʻapāpūraʻa ia ē, ʻua pohe mau na Ietu. E nō te reira hepetoma, e tiʻa faʻahou mai ā ʻōna tā tātou e haʻapiʻiraʻa tāpati nō te reira hepetoma. Terā e tāʻu hōʻē pāhonoraʻa ia ʻoe, māuruuru. ʻOia, māuruuru te ʻorometua, nō te mea tē hope nei tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma nei, e Faraire hoʻi teie, e tē fātata atoʻa mai ra te tāpati, te faʻaineineraʻa nō te tāpati tā tātou e tomo atu i roto. Nō reira, e faʻaea tā tātou tuatāpaparaʻa i ʻō nei, e tē ʻite ra ia tātou, ʻua ʻimi te taʻata atoʻa i te mau rāveʻa atoʻa nō te tāpeʻa atoʻa ia Ietu i roto i tāna mau faʻanahoraʻa. Nō te feʻaʻa paha, ʻaore rā nō te tapitapi paha i terā parau tā Ietu i te ruʻi toru, e tiʻa faʻahou mai ʻoia i niʻa. Nō reira, ʻua rave ia te mau taʻata nei, tā rātou mau faʻanahoraʻa, hau atu i te parau nō te pohe o Ietu, tei tuʻuhia i roto i te menema, e ʻimi i te mau rāveʻa nō te tāpeʻa ra, ʻeiaha roa atu teie parau tā Ietu ʻia tupu. ʻĀreʻa rā i te hepetoma i muri ia tātou nei, e pūʻoi faʻahou mai ia tā tātou tuatāpaparaʻa, i niʻa hoʻi te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e te mau hoa here faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻia mai te hope nei tā tātou hora tuatāpaparaʻa, e ʻia maitaʻi tātou i roto i te tāpati tā tātou e fātata atu i te tomo. Nō reira, te ʻorometua Didier, nā ʻoe, te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe, e nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure, e ʻōpani roa atu ai. Māuruuru. E faʻaitoito i roto i te tiʻaturiraʻa, ā? Te mahana tē faʻahitihia ra te parau nō te poheraʻa o Ietu, e tā tātou atoʻa e tīaʻi ra te parau nō tōna tiʻafaʻahouraʻa, ʻoia atoʻa e tātou atoʻa. Piʻo mai te upoʻo. Tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi nō tā ʻoe ra parau i hōroʻa mai nā mātou nō teie mahana nei. ʻIa tauturu mai ʻoe te mau tariʻa atoʻa o tei faʻaroʻo i te reira. ʻEiaha nō te faʻaroʻo noa, te fāriʻi atoʻa rā. Tā mātou teie pure i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. ʻĀmene.